Si queredes más. Salude a la cámara, señor cocinero. Eh? Estás a queimar a cámara. Ah, calor, calor. Xa empezaste a sudar, non? Bueno, é o primeiro. É o primeiro, eh? E ayer que tal? Ayer nada, ayer Nada. no, ayer nada, 15 censo tal. Pero hoy sí, hoy está lleno todo. Ven toda a tropa, Y pa cenar igual. Ven a tropa, Hoy Caldeiro, ciento y pico, Carlos. están aí. Xa están aí. Sí. Métete pa allí a ver si. No, tranquilo, que xa vai haber varias grabacións. Gracias. Pouco lle falta, non? Sí, nada, pouco. 3, 4 minutos. Canto sacache xa? De qué? Cantas sacache xa? Chuletas? Aínda pouco, 4, 5. Pódese cortar. Pa nós. Sí, oh. Eh? Cortar, pa nós. Porque pa nós. Xa corte, pero está que corta xa. Vale. Caldeiro. No, Terra non está hoxe. A Lorenzana enteiro aí. No, tampouco. Que agora No. Bueno, o deste home sabe. É iso, xa, xa, xa. Xa está facendo. Pero non viñen de aquí. Xa me acordo daquel oso, me cago. Acordo. Eso fora no... Non me acordo onde fora. Sí. No, era no... Sí. Ese noxo. Sí, no. Estos. Hoxe, cando queiras. Cal é este? Ese é o voso, sí. Ah, pero es un costilleta, joder. Claro. Roxo, necesito alguén que faiga boa compañía. Tes que botar dous máis na mesa e tes que botar daquelas mesas todas, eh? Vamos todos nosotros fora.